Hallo, chula duine, cymar a hasiw ydiw. Sgynal, ham i tolich dich lointje nach ysw bwsach no gyddemach colwch di grympa coed. Yn diw ham i'r son began eisiau mynd lewer sio, Nollaig Ghrumpa le Ceitidh Hutton. Am ty stod i sio, ha grympa cho gyddemach sy fe ddiaf. Se awn na Nollaig han, se heen agos calwm y dolgan hospital y cheiliad byddiidje. Ha fiasak at y ial eid grympa. Sa calwm agos byddiidje jen fech gyfele ced unafysach colwch di bodach na Nollaig. Sylyn gwydde heen at ierak eid colwch di bodach na Nollaig gyda. Wel, fe mis y fystodi y lefyg yr son sien egmach. Smyr y fylyn lewer a hasio ac yf myr ha, fiach galensio fy'n cael sy'n nisrach ych gyhisio yr son eich llanach. Sien efw am sy'n ha, cwma fydd y fy lefyg. Cheery!